Шайх, масалан, зуда болх беш елахь, тӀаккха цу тӀе шен дешар чекхдоккхуш елахь, тӀаккха цу тӀе хӀусам ю цунна лело езаш, ка муха ер яра цуьнан? Йолийла а дац. Цунна ка йолийла дац. Хьовсийша, и Делан беркат хуьйла шуна. Цхьана хӀуманна тӀекхача а нийсачу новкъа ваха веза, хӀурдкема а ца лела латтана тӀехь. Оцу зудчун дина де дешарехь балха тӀехь дӀадолуш ду, ткъа ден чохь 24 сахьт бен дац, и дукха де. Цул тӀаьхьа наб бийр ю цо, са а дохьур ду цо, хан юьсур юй, дера яций? Доьзалга маца хьожур ю и, ма хала хир ду и? ЧӀогӀа хала хир ду и. ФикъхӀан Ӏелимчу нехан цхьа бакъо ю, фарзанаш вовшах кхетар олу цунах. Масала, хьо цхьа хӀума дан дезаш ву, цу хан чохь кхин цхьа хӀума дан дезаш ву-кх хьо. Делахь хан ца тоьу хьуна, хьан йолчу ханно и ши хӀума чу ца лоцу, я цхьана хан чохь суннаташ вовшах кхета. Ткъа цара боху, уггар дезниг дукхох ял хир ерг хьалха а даккхий и де. Вукхуьнан хан юьсий иза а дийр ду ахь, ца юьсий ахь гӀолехь дерг хьайна дукхох пайда хир берг хаьржина-кх. Цундела шух хӀора а хьожийла шега хьанах жоп доьхур ду. Шайга барт хӀоттар долчунна тӀехь шайна эшам хилийта мегар дац аша. И ду-кх и шадерг, шу шайн Далла хьалха лаьттар долуш ду, шоьга жоп доьхур долуш ду. И шайга хӀоттар долчунна тӀехь эшаме ма гӀолаш.